אזוי ווי ס'איז דעם ערשטן מאל. יעצט מ'וועט זען לפי די מהלך הדברים צו מ'וועט לערנען שפעטער פון אינעווייניג געוויסע מאמרים. שוין היינט מיר רעדן מער אביסל באופן כללי. לפי דעם עולם וויאזוי ס'וועט זיך בויען, מיר קענען זען וויאזוי מ'איז ממשיך דעם המשך. מ'קען זאגן בכלל אז לגבי דעם ענין פון בין המצרים, ענין פון גלות, גלות מיט גאולה, דאס איז דאך זאכן וואס מ'האט אסאך געטון אין דעם פון דעם זמן הבעל שם, נאך פריערט. מ'קען זאגן אז ס'איז דא א הנחה מקויימת, הנחה, צוויי הנחות יסוד, ווען מ'לערנט חסידות וועגן דעם גאנצן ענין. הנחה מקויימת הייסט אז ס'איז אויסגעארבעט, מ'זעט עס אין אסאך מאמרים, צוויי עיקר זאכן. ערשטע, ערשטע, ערשטער יסוד, ערשטע הנחה איז, אז באמת דער גאנצער ענין פון דעם גלות, פון די ירידה, איז א צורך עליה. ירידה צורך עליה. דאס הייסט אז די, ס'איז באמת איין, איין לאנגער מהלך וואס האט זיך אנגעהויבן בגילוי הייסט עס פון דעם ענין פון חורבן בית המקדש, על פי קבלה נאך פריערט פונעם חטא העגל, נאך פריערט פון חטא עץ הדעת, און נאך פריערט, אבער דאס אלץ, דאס איז אלץ באמת א ירידה צורך עליה. און אזוי ווי אונז ווייסן מיר אלעמאל אז די עליה וואס ס'קומט נאך די ירידה איז באין ערוך צו די מצב ווי ס'איז געווען קודם. דאס הייסט אז די ירידה צורך עליה, די עליה איז נישט צו דעם מצב הקודם, צו וויאזוי ס'איז געווען פריערט, נאר אסאך אסאך מער, שלא בערך. און לפי דעם גודל הירידה פארשטייט מען ווי גרויס איז די ירידה. דער ענין פון ירידה צורך עליה שטייט שוין פריערט אויכעט, שטייט שטייט נאך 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 פאר תלמידי בעל שם. אבער אין חסידות איז דא נאך עפעס א טיפקייט אין דעם, אז די ירידה צורך עליה, אז די עליה איז שוין מורגש אין די ירידה גופא. דאס הייסט נישט נישט ווי מען פארשטייט בפשטות, פאראנען א ירידה. מען פארשטייט, די ירידה איז א ירידה, האט א גדר פון א ירידה, האט א ענין פון א ירידה, האט די גאנצע ענין פון ירידה. שפעטער איז דאס צורך עליה, עס דארף קומען פון דעם נאך א שלב וואס דאס איז עליה. דאס איז א זאך וואס שטייט שוין פריער, בעיקר פון די מקובלים. חסידות האט מחדש געווען אז אין די ירידה גופא הערט זיך אן עליה. די ירידה גופא, וויבאלד דאס איז א חלק, עס איז א חלק פון די עליה, א חלק פונעם גאנצן ענין, איז אין די ירידה גופא הערט זיך שוין א ענין פון עליה. איז דאס איז אויך אויך געבויט אויף דעם, יא, וואס אונז ווייסן מיר דאך כאילו, פון דער ערשטע ירידה איז דער ענין הצמצום, דער צמצום איז בשביל הגילוי, עס איז געבויט אויף דעם זעלבן אויף דעם זעלבן יסוד. על כל פנים דאס איז אבער א הנחה, הנחת יסוד, אז די ירידה איז א ענין, אין די ירידה גופא הערט זיך הערט זיך שוין הערט זיך די עליה. דער רבי האט עס מדייק געווען, געזאגט א גאנצע מאמר אויף דעם, און אין אסאך שיחות האט דער רבי פון דעם גערעדט, די לשון שטייט דארט אין גמרא, שטייט אין חזל, עלה אריה, ווי איז דער לשון דארט? עלה אריה במזל אריה, יא, והחריב את אריאל, על מנת שיבוא אריה במזל אריה ויבנה אריאל. די מפרשים טייטשן דארט, די ערשטע עלה אריה גייט ארויף אויף נבוכדנצר. ווערט אנגערופן אריה, במזל אריה דאס איז חודש מנחם אב, והחריב את אריאל גייט ארויף אין בית המקדש, על מנת שיבוא אריה גייט ארויף אין אייבערשטן, אריה שאג מי לא יירא, שיבוא אריה במזל אריה חודש מנחם אב, ויבנה אריאל בויען דעם בית המקדש השלישי. האט דער רבי מדייק געווען פון די ווארט על מנת, וואס הייסט על מנת? בפשטות פארשטייט מען דאך אז ס'איז געווען א ס'איז געווען א בית המקדש, שוין שפעטער איז געווען מפני חטאינו גלינו מארצינו איז געווען א חורבן, שפעטער איז געקומען געווען בעת שיעלה רצון וועט זיין דער נייער דער נייער בית המקדש, על מנת איז דער פשט אז דער גאנצער חורבן, יא, די גאנצער די גאנצער עלה אריה במזל אריה, והחריב את אריאל איז געווען על מנת צו קענען בויען דעם בית השלישי, על מנת, וועגן דאס איז געווען. יא דאס איז געווען דער חורבן על מנת, נישט אז ס'איז געווען א חורבן, שפעטער איז געקומען געקומען א גאולה. איז די פשט אז בשעת ווען ס'איז געווען דער עלה אריה במזל אריה והחריב את אריאל, האט מען שוין געהערט דעמאלטס האט מען שוין געהערט דעם על מנת שיבוא אריה במזל אריה ויבנה אריאל, מ'האט עס שוין דעמאלטס דערהערט. דאס איז אליין א ברייטער ענין, איז אסאך רעדט זיך אין חסידות. אבער די משל וואס ס'שטייט שוין, ס'ווערט ס'ווערט געברענגט דער משל אויף דעם. היינט לערנט מען אביסל פון אויסעווייניג, מיר זעען שפעטער ווי אזוי ס'וועט זיך לערנען. דער משל וואס ס'שטייט, שטייט אין חסידות אויף דעם. מ'זאגט אז פארהאנען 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 א מענטש וואס ער וואס ער בדוגמא א מענטש וואס האט האט נישט קיין שטוב, ער איז א מחוסר בית, יא, ער וואלגערט זיך אין די גאס, און ער ער רעדט פון פון בויען א שטוב, ער רעדט, עס האט זיך בעסער געווארן זיין מצב, יא, שפר עליו מזלו, בעסער געווארן זיין מצב, יעצט רעדט מען פון בויען א שטוב. פארהאנען א צווייטער מענטש וואס האט א שטוב, האט א שטוב, האט א שטוב, האט וואו צו וואוינען, און ער רעדט אויכעט פון בויען, ער רעדט פון בויען א שטוב, ביידע רעדן פון בויען א שטוב, ביידע רעדן פון בויען א שטוב, סיי דער מענטש וואס האט ביז יעצט נישט געהאט א שטוב, האט נישט, האט נישט קיין בית, און סיי דער מענטש וואס האט א שטוב און ער בויט, ער בויט, ער בויט א שטוב. דער חילוק צווישן זיי, ביידע רעדן פון דעם זעלבן ענין, ביידע רעדן פון בויען א שטוב, דער חילוק איז אבער אין צוויי פרטים. ערשטער פרט איז, אז דער וואס האט נישט קיין שטוב, דער וואס א מחוסר בית, רעדט וועגן בויען א שטוב, וואס רעדט ער? צו ממלא זיין זיין חיסרון, ער דארף האבן וואו צו שלאפן, אין א פלאץ וואס ס'רעגנט נישט אויף אים, וואס ס'שיינט, די זון באקט נישט אויף אים, עפעס א, עפעס א ווינקל, עפעס א, ער רעדט פון עפעס א קליינע זאך, ער רעדט לפי דעם ערך דעם חיסרון זיינעם וואס ער האט, לפי דעם ערך רעדט ער פון בויען א שטוב, ער האט דאך יעצט האט ער גארנישט, אנשטאט צו זיין אין די גאס, אדער אין הקדש ווי ס'איז געווען אמאליגע צייטן הכנסת אורחים, מען דארף האבן עפעס עפעס א ד' אמות, ס'איז עפעס א פיר ווענט מיט א דאך מיט נאך עפעס אביסל, ער רעדט פון פון א זאך וואס איז למלאות חסרונו, מה שאין כן דער וואס האט א שטוב, ער האט א שטוב, ס'פעלט אים גארנישט, און ער רעדט פון בויען א שטוב, רעדט ער דאך פון א שטוב אינגאנצן שלא בערך, א גרעסערע, א שענערע, א פאלאץ, יא, פאר נאך זאכן צו טון דארט, יא, זאכן וואס איז מעל ומעבר, זאכן וואס איז באין ערוך צו וואס ער האט געטון יעצט. ס'איז ביידע רעדן פון בויען א שטוב אבער ס'איז א אנדערע אנדערע שטוב אינגאנצן. דאס איז איין חילוק. יא, דאס הייסט אז בשעת בשעת ווען מ'רעדט פון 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 בויען איז עס אינגאנצן א אנדערע סארט שטוב. אבער בעומק יותר איז דא נאך א חילוק. יא, אז דער וואס דער וואס האט א שטוב, יא, און ער רעדט פון בויען א שטוב, אויפן פלאץ ווי ער האט געבויט די שטוב יעצט, גייט ער דאך יעצט חרוב מאכן זיין שטוב. דארף צוברעכן די שטוב וואס ער האט יעצט און גיין בויען א נייע, א גרויסע, אסאך א גרעסערע. בשעת ווען מען זעט אז ער מאכט חרוב די שטוב, נו, וואס זאגט מען? ער מאכט חרוב זיין שטוב? נו, מען זאגט ער גייט בויען. איי קוק יעצט ער צוברעכט די שטוב. יא, דו זעסט אז ער צוברעכט, ער מאכט יעצט א גאנצע, יא, ניין, אבער ער גייט בויען. יא, ער, דער איז א מענטש וואס גייט בויען א שטוב. אפילו די די שבירה, די חורבן, זעט, איז ניכר בגילוי אז דאס איז א חלק פון דעם בנין. נו, מה שאין כן דער וואס האט בכלל נישט קיין שטוב, וואס ער גייט יעצט בויען, איז דער, איז דער, דער חורבן איז ניכר אין דעם בנין. דער חורבן איז ניכר אין דעם בנין, יא, דאס איז א דאפלטער חילוק, פארוואס? וויבאלד אז דער וואס האט נישט קיין שטוב געהאט ביז יעצט, יא, וואס א סארט שטוב בויט ער, וואס איז ממש אזוי למלאות חסרונו מצומצם, די אייגענע ד' אמות, דאס הייסט אז דער פריערדיגער חורבן וואס ער לעבט אין דעם, דער וואס ער האט נישט קיין שטוב איז ניכר אין דעם בנין, אפילו וואס ער בויט זאגט מען, ער בויט זיך עפעס א ווינקל, יא, עס הערט זיך נישט עפעס אז דא בויט מען עפעס, עפעס א גרויסע זאך, ס'איז עפעס נישט, יא, אין דעם בנין גופא איז ניכר דעם חורבן, מה שאין כן דער צווייטער וואס ער האט א בנין, און ער גייט בויען, ער גייט בויען א גרויסן בנין, יא, איז אין דעם חורבן הערט זיך דער בנין. פארקערט ווי דער ערשטער, ביים ערשטער, אין דעם בנין הערט זיך דער חורבן. ווען ער בויט שוין די שטוב, וואס הערט זיך דארט? הערט זיך, הערט זיך א חורבן. יא, פארוואס? ווייל ער בויט א קליינע שטוב, ער בויט א שטוב וואס איז ממש לפי לפי ערכו. מה שאין כן ביי דעם צווייטן, וואס ער האט, ער האט א שטוב, און ער גייט יעצט בויען א גרויסע שטוב און ער מאכט אויכעט חרוב, ער צעברעכט זיין אלטע שטוב, איז אין דעם אין דעם חורבן וואס מען זעט יעצט אז ער צעברעכט, ס'קומט דארט טראקטארים און ער צעברעכט דעם שטוב, הערט זיך אבער א בנין. ס'איז ממש בהיפוך בהיפוך מן הקצה לקצה. יא, איז ביידע טוען די זעלבע פעולה, ביידע רעדן די זעלבע זאך, אבער ס'הערט זיך אינגאנצן עפעס אנדערש. איז על דרך דעם, יא, דער נמשל פון דעם איז אויפן בית השלישי. יא, וויאזוי מ'האט געקוקט אויף דעם בית השלישי פאר חסידות, יא, פאר פאר מ'לערנט די מאמרים, וויאזוי מ'קוקט אויפן בית השלישי נאכן נאכן לערנען חסידות, פאר מ'האט געלערנט חסידות האט מען געקוקט אויפן בית השלישי, יא, בית המקדש השלישי, אזוי ווי מ'איז דאך אין גלות, מ'האט נישט קיין שטוב, דער אייבערשטער האט נישט קיין שטוב, דארף מען בויען עפעס א בית, דארף, עס איז שוין געקומען די צייט, יא, יעדער מענטש האט עפעס א בית, יא, שטייט דארט אין תהילים פארשידענע פסוקים, גם גם יונה מצאה בית, ודרור קן לו, קן לו, אפילו אפילו א בעל חי האט זיך עפעס, דער אייבערשטער האט נישט, דארף בויען א בית, בתוך בתוך דעם חורבן, יא. מען זעט דאך דעם חורבן, מען זעט מען זעט די צרות וואס איז דא, מען דארף בויען א בית. ובמילא דער בית אין וואלד איז א בית אויכעט לפי לפי ס'איז אויסגעמאסטן לפי לפי דעם חסרון לפי דעם חורבן, יא, איז אוודאי אלע ווייסן אז דער בית השלישי וועט זיין וועט זיין יא גדול יהיה כבוד הבית אז יא האחרון יותר מן הראשון ס'וועט זיין אסאך מער, יא אבער וויפיל מער שטעלסטו דיך פאר, סוף סוף איז דאס געבויט אויף דיין אויף דיין אויף דיין חסרון. משא כ ווי חסידות האט אויסגעלערנט און די בית השלישי וואס מ'גייט בויען, און דאס איז וואס מ'האט מדייק געווען פון דעם על מנת, דאס איז טאקע לכתחילה האט מען חרוב געמאכט די ערשטע צוויי בתי מקדשות, כדי צו על מנת שיבוא אריה ומזל אריה ונביא אריה, כדי צו בויען א גרעסערן בנין, יא, א בנין וואס איז שלא בערך, יא, און דאס האט א קיום נצחי ווי ס'שטייט אין זוהר, די ערשטע צוויי בנינים האבן נישט געהאט קיין קיום נצחי, ס'איז אינגאנצן א אנדערע מהות, יא, דער חורבן איז געווען על מנת, ממילא הייסט עס אז וואס ווי פאר מ'האט פארשטאנען געלערנט חסידות, מ'האט פארשטאנען אויך אז טאקע בויען א בית המקדש, אבער ס'וועט זיך הערן אין דעם בית המקדש דער חיסרון, ס'וועט זיך הערן דער דער חורבן, יא, דער חורבן וועט זיך ניכר ווערן אין דעם בנין, דעם אופן הבנין ווי אזוי מ'וועט בויען הערט זיך פון ווי פון ווי ס'קומט, מ'דארף עפעס א שטיקל ווינקל, מ'דארף עפעס א פלאץ, מ'דארף עפעס עפעס א, אזוי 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 האט מען פארשטאנען פאר חסידות אויפן בית השלישי. קומט חסידות זאגט פונקט פארקערט, דער בית השלישי איז בכלל אינגאנצן א אנדערע זאך, דער גאנצער חורבן פון די פון די שני בתי מקדשות איז על מנת שיבוא אריה, מ'גייט אויפן אייבערשטן ומזל אריה ויבנה אריה, ס'איז מלכתחילה דא איז אפילו אין דעם חורבן וואס מען זעט, זעט מען שוין אויך א בנין. יא, דאס איז חסידות הייסט עס מחדד געווען, יא, הגם שטייט אין חזל אסאך מקורות צו דעם אין חזל, יא, פארשידענע ראיות, יא, וואס וואס רבי עקיבא האט נאך געזאגט, און יא, בכלל די באוויסטע חזל וואס שטייט אז בשעה בשעת החורבן זענען געווען די כרובים מאירים זה בזה, ווייזט אויפן תכלית היחוד, יא, אויף די גרעסטע די גרעסטע דרגה אין אהבה. נאך נאך חסידות האט עס האט עס באלויכטן, טרעפט מען עס אסאך אין חזל אויכעט, אבער אזוי האט חסידות געקוקט אויף דעם נייעם אויף דעם בית השלישי. על כל פנים הייסט עס אז וואס? אפילו די טעג פון בין המצרים, יא, פון די גאנצע דאס, חסידות האט אויסגעלערנט אז דא דארף מען זען דעם דעם דעם, מען דארף שוין יעצט זען, יא, נישט נאר ירידה צורך עליה, נאך די ירידה קומט א עליה, יא, אזוי אזוי מען פארשטייט די פשטות, נאר נאך טיפער אין די ירידה גופא דארף זיך הערן די עליה. אין די ירידה גופא, אין די טעג פון בין המצרים, אין דעם ענין פון דעם גלות, דארט גופא דארף זיך הערן די עליה, און וועלכע עליה? די עליה וואס איז שלא בערך. נו, דאס איז דאך א תורה תורה וצריכה לימוד, דאס דארף מען לערנען, אזוי קען מען זען אין דעם תכלית הירידה דעם ענין פון די עליה, על כל פנים אבער דאס איז בכלל עפעס א הנחת יסוד אויף דעם גאנצן ענין. סאו, לאמיר אריבערגיין צו די צווייטע צווייטע הנחה, הנחת יסוד, הנחה מקויימת. וואס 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 איז בחסידים בחסידות אז דער ענין פון גלות גלות מיט גאולה איז איז בנפש האדם קודם די גאנצע ענין פון פון די גלות מיט די גאולה מיט משיח אלץ טוט זיך אויף קודם יא אלס אלס א אלס די עיקר קודם הייסט עס קודם אויכעט בזמן און קודם במעלה יא נישט נאר בזמן אויכעט כאילו די עיקר עיקר ענין פון דעם גאולה איז קודם כל בנפש האדם. יא, דאס איז א הנחה מקובלת, אסאך אין תניא אין פארשידענע מקומות איז דאס משמע שטארק, יא, דער מאור עיניים ברענגט זיך אסאך אפ אין חסידות, די מאור עיניים פרשת בא, יא, דער ענין פון משיח שבכל אחד ואחד, יא, דער אלטער רבי אין פרק ל"ז אין תניא, עס הייבט זיך אן קודם, דאס הייסט דער גאנצער ענין הייבט זיך אן קודם כל בנפש האדם, דאס הייסט אז מען דארף ארויסגיין פון גלות, ווער דארף ארויסגיין פון גלות? די נשמה. יא, די נשמה וואס אלוקי נשמה שנתת בי קומט פון אזא הויכן פלאץ, יא, פון טהורה היא, ווי חסידות איז מסביר, ברענגט זיך אויך אין תניא א חלק פון דעם, יא, ס'גייט דאך טהורה היא, שפעטער גייט אתה בראתה, עולם הבריאה, אתה יצרתה, עולם היצירה, יא, שפעטער אתה נפחת בי, דאס איז עולם העשיה, די ירידת, ירידת הנשמה, ביז התלבשות בגוף, יא, התלבשות די נשמה ווערט נתלבש בגוף, איז דארף מען, זי איז שוין אזא מין ירידה אז ס'דארף זיין ואתה משמרה בקרבי, דארף האבן א עקסטערע שמירה, יא, וואס דער גדול השומר, דער שומר איז דאך אלץ גרעסער ווי דער דבר הנשמר, אבער די נשמה אליין קומט פון טהורה, די נשמה געפינט זיך אין גלות, יא, תניא אסאך מאל די לשון געפינט זיך אין גלות, להשיבה מגלותה, די נשמה געפינט זיך אין גלות, אין גוף, און אין נפש הבהמית, אין וועלט, אין עולם הזה, יא, דער גאנצער, דער גאנצער ענין פון די גאולה הייבט זיך אן מיט דעם. וואס מען נעמט קודם כל ארויס די נשמה פון פון דעם גלות. יא, ארויס די נשמה פונעם גלות מיינט נישט דער ענין אז די נשמה זאל אוועק גיין פונעם גוף, יא, זאל זיך ארויס זיך צו, פארקערט די נשמה ווי זי איז, יא, דארט אליין זאל זי מאכן אויס אויס גלות, יא, דאס איז פשט נישט נישט יא נישט ארויס גיין פון מצרים. יא, נאר ארויסגיין פון די מצרים וגבולים, ווייל די נשמה ווי זי געפינט זיך אין גוף, זאל אדרבה דער גוף זיין א מסייע, זאל צוהעלפן, אבער פון דארט הייבט זיך עס אן, דער גאנצער ענין וואס מען רעדט, די גאנצע אריכות הדברים וואס מען רעדט פון בין המצרים, הייבט זיך עס אן קודם דעם ענין פון די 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 גאולה, גאולה פון די נשמה אין די פון דעם גוף. נו, דאס אליין איז א ענין בפני עצמו, יא, ווי אזוי מאכט מען דאס? יא, דאס אליין איז איינגעטיילט אויף דריי חלקים, יא, קודם דארף מען פארשטיין וואס איז בכלל די נשמה, יא, ווי, וואס איז איר שורש, יא, דער שורש הנשמה, דער שורש ההמשכה, דער שורש פון התלבשות הנשמה בגוף, א דריטע זאך, יא, דאס גופא איז פאראן אין דריי חלקים, שורש הנשמה, שורש פון די המשכה פון די ירידה, דער שורש פון די התלבשות בגוף, שפעטער וויאזוי וויאזוי טאקע נעמט מען ארויס, יא, וויאזוי גייט עס דורך אונזער עבודה, וואס דארף מען טון, יא, דאס איז בעיקר אין תניא, פרק מ"ו, אין אגרת התשובה, פרק פרק ו', יא, פרק ו' דאכט זיך, יא, דאס דאס איז נאך א גאנצער חלק, וואס דאס איז קלאר געווען אין חסידות אז דאס הייבט זיך אן פון דעם, יא, די גלות הפנימית הייסט עס, יא, די גלות הנשמה, פון דעם הייבט זיך עס אן, פון דארט הייבט זיך אן דער גאנצער ענין פון די גאולה. און אזוי ווי אלע זאכן פון חסידות, אז נאר נאר ווען מען פארשטייט עס און מען דערהערט עס, זעט מען עס אין חזל, יא, זעט מען עס אין די אין די פון די קדמונים, יא, דער רבי שלמה אלקבץ, יא, קרבה אל נפשי גאולה, די גאנצע זאך הייבט זיך אן מיט קרבה אל נפשי, ס'זאל זיין עפעס א ענין פון קירוב, קירוב הנפש צום אייבערשטן, און פון דארט הייבט זיך אן די גאולה. גוט, לאמיר זען, מ'וועט זען, כ'מיין דאס איז דאס איז א אויך דאס הנחת יסוד הייסט עס, אז די גאולה טוט זיך נישט אויף מחוץ פון אונז אין עפעס אין עפעס א פלאץ, אין עפעס א ענין, יא, צו ס'איז ירושלים, צו מקום המקדש, די גאולה טוט זיך אויף דא ביי אונז, ביי אונז יעדער איינער בנפש האדם ממש. עס איז כדאי לציין יא אביסל, איך מיין אין תניא, אביסל אין א מאמר המוסגר יא, א פרפרת ווי מען רופט עס אביסל, א פרפרת, אינטערעסאנטע זאך יא. אין תניא וכידוע אז ס'איז דא צוויי פרקים. דאס הייסט בעיקר תניא פרק ל"ז, וואס דארט רעדט ער בעיקר וועגן דעם ענין פון דירה בתחתונים. דירה בתחתונים, פרק ל"ו, ל"ז, נאך ווען ער הייבט אן צו רעדן דעם גאנצן ענין פון די מצוות מעשיות. גיב דעם עולם אויך. דאס איז אין תניא פרק ל"ו, ל"ז. אבער פארדעם איז דא פרק ל"ג, דארט רעדט אויך דער אלטער רבי וועגן דירה בתחתונים. וואס דארט רעדט ער דירה בתחתונים ענין פון אחדות השם. ענין פון אחדות השם וויאזוי ס'ווערט ס'ווערט נתלבש און מובן אין שכל האדם עד כדי כך אז ס'האט השפעה אויף די מידות שבלב אז ס'שאפט זיך פון דעם א שמחה, יא, דאס אין תניא פרק דא פלאץ, תניא פרק ל"ג, ס'האט רעדט ער די שלימות פון די שלימות פון די השגה פון אחדות השם, אז ס'ווערט ממש א שמחה, שמחה כפולה ומכופלת דארט. יא, תניא, דאס איז שטארק שטארקע לשונות אין פרק ל"ג תניא, ישמח ליבו ותגל נפשו, אף גילת ורנן מחנהו בנפשו מאוד, יא, אבער דארט זאגט ער דעם לשון וזו היא דירתו בתחתונים, וזו היא דירתו בתחתונים, דאס אז אחדות השם, יא, לייגט זיך אראפ אין שכל פון א מענטש, לייגט זיך אפ, ס'ווערט נתקבל הייסט עס, יא, ס'ווערט, דער מענטש פארשטייט עס ריכטיג, און. עס איז פועל'ט אויף זיינע מידות שבלב, עס שאפט זיך פון דעם שמחה, וזו היא דירתו בתחתונים. דאס הייסט עס איז פארהאן אין דירה בתחתונים צוויי מדריגות, פארהאן מדריגה בנפש האדם, פון דארט איז פארשטאנען, פון דארט גייט עס אין וועלט, און דאס איז פרק ל"ז. פרק ל"ג דאס איז דער אנהייב, יא, דארט הייבט זיך אן דער ענין פון דירה בתחתונים, דאס איז דאך די שלימות פון די גאולה, יא, שלימות פון בנין בית המקדש, דירה בתחתונים. עס הייבט זיך עס קודם אן בנפש האדם, יא, אין שכל, אין מידות שבלב, וזו היא דירתו בתחתונים. נאכדעם קומט עס אין אין וועלט, יא, אין מקום וזמן. על כל פנים, דאס איז אויך א הנחה מקוימת ביי חסידים. אבער לכאורה האט מען געדארפט אנהייבן מיט דעם, יא, לערנען מיט דעם ענין, אריינגיין טיפער אין דעם ענין, וויאזוי וויאזוי גייט ארויס די נשמה פון פון גלות, יא, וויאזוי קען זיך הערן די נשמה אביסל, יא, דעם ענין פון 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 געטליכקייט. פון אהבת השם, פון יראת השם, די אלע זאכן, מען דארף אנהייבן מיט דעם באמת, יא, ווייל לפי דעם סדר הדברים הייבט זיך עס אן מיט דעם. יא, איז אזוי, מען פינדט אז, נו, אזוי ווי היינט לערנט מען נאך אביסל פון אויסעווייניג, יא, מיר זעען, דארף איך רעדן דעם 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 אנדערע ענין, דער ענין פון די צו זען אין די דריי וואכן, יא, אין די בין המצרים, זען אין דעם, יא, הגם דאס איז די מצב פון ירידה, שוין זען אין די ירידה גופא, קענען דערזען, יא, און פילן אביסל און נאך טון לפועל דעם ענין פון די עליה. וואס דאס איז אליין א גרויסער חידוש פון חסידות, שטארקע חידוש, מען קען זאגן אז די לעצטע דורות איז דאס נאך מער געווארן אויסגעבויט שטארק. ווייסט מען דאך אסאך אידן זענען עוסק יעצט אין הלכות בית הבחירה, משניות מסכת מידות, משנה תמיד, מידות, די אלע דאס און דאס איז נישט נאר בפשטות ווייל מען וויל מעורר זיין געגועים, מען וויל מעורר זיין מעורר זיין א רצון צו דעם בית המקדש, נאר ס'איז דא אין דעם עפעס א טיפערער ענין אויכעט, ס'איז דא אין דעם א טיפערער ענין אין דעם וואס דווקא אין די בין המצרים טעג איז מען עוסק אין די זאכן פון בית המקדש. לאמיר אביסל אין דעם אריינגיין אביסל, לכל הפחות אביסל. איז דא א דא אין דער רבי האט גערעדט אין תשמ"ח, דעם ערשטן מאל דער רבי האט גערעדט שטארק פון דעם ענין, גערעדט אזא מין ענין, ער האט גערעדט אז די הפטורה וואס מען האט געליינט נעכטן, די הפטורה פון די ערשטע הפטורה פון די דריי וואכן, שטייט דאך דארט אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר ירמי', יא, האט ער געזען מה אתה רואה מקל שקד. א מקל פון שקדים, דער אייבערשטער זאגט יא האסט גוט געזען, כי שוקד אני על דברי לעשותו, דארט הייבט זיך אן דער נביא החורבן, יא, כי שוקד אני על דברי לעשותו, דאס איז דאס, יעצט איז דא א רשי, רשי ברענגט א מדרש אגדה, רשי ברענגט א מדרש אגדה, וואס איז דער ענין פון שקד בדווקא, דאס הייסט, חוץ פון דעם, חוץ פון דעם. פון דעם פון די השוואה, יא, אז אזוי ווי א שקדים איז א ענין פון וואס איז ממהר צו צו יא, וואס ס'שטייט שוין אין רשי אין פרשת קרח, שקדים איז די איז די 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 פירות וואס איז די שנעלסטע די שנעלסטע מהירות, יא, מער פון אלע וואס ס'גייט וואס איז וואס ס'ווערט ווערט געצייטיגט, יא, פון די חנטה מיט די צמיחה. איז דא נאך א זאך, יא, ווייל א שקד זאגט דארט רשי ברענגט מדרש אגדה נעמט 21 טעג, די גאנצע שקדים פון ווען. ס'הייבט אן די חנטה ביז ס'ווערט די צמיחה איז כ"א ימים, איז ברענגט רשי אז דאס איז מרמז אויף די כ"א ימים פון בין המצרים וואס איז אויכעט פונקט כ"א טעג, ס'איז פאראן אין דעם ענין פון שטייט אין פסוק בפירוש יא מקל שקד אני רואה כי שוקד אני על דברי לעשותו, פאראן אבער אויכעט אין דעם אין דעם אין דעם תוכן פנימי, אזוי ווי דער שקדים איז 21 טעג אזוי אויכעט. דער בין המצרים איז 21 טעג, די נבואה איז מרמז אויף די 21 טעג וואס דער גאנצער חורבן איז געווען פון שבעה עשר בתמוז, דעמאלטס איז געווען הובקעה העיר, ביז תשעה באב וואס איז געווען וואס איז געווען דער חורבן חורבן הבית, 21 טעג, דאס ברענגט רשי. נאך האט אביסל א מאמר המוסגר עפעס א געשמאקער ווארט א פרפרת נאה, עס האט אויך אין אן אנדערע שיחה האט דער רבי פון דעם גערעדט. אז ס'איז פאראנען פאראנען עפעס נאך א נאך א דערהער אין די דעם ענין פון די שקדים דא, ברענגט דארט א ראגאטשאווער, אינטערעסאנט דער ראגאטשאווער זאגט, עס איז א משנה, באמת א משנה מסכת מעשרות, אז ס'איז פאראנען פאראנען צוויי סארטן שקדים, יא, פאראנען שקדים קטנים, פאראנען שקדים גדולים, קטנים זאגט ער זענען אזעלכע וואס אנהייב זענען זיי זיס, יא, שפעטער ווערן זיי ביטער. די גרעסערע זענען פארקערט, קודם זענען זיי ביטער, שפעטער ווערן זיי זיס. אזוי איז א משנה מסכת מעשרות, ס'פארהאנען צוויי סארט. ווי דער ראגאטשאווער זאגט אז דאס וואס די חזל רופן שקדים, איז באמת די וואס זענען קודם זענען ביטער שפעטער ווערן זיי זיס. די אנדערע וואס זענען קודם זיס שפעטער ווערן זיי ביטער ווען זיי ווערן גרויס, דאס ווערט אנגערופן ליזים, ליזים, לוזים. דער ראגאטשאווער ברענגט ראיות דארט כדרכו, פארשידענע ראיות אויף דעם. דאס הייסט ביידע רופן זיך בשם הכולל פון שקדים אבער אין דעם גופא איז דא צוויי ענינים, דאס הייסט דאס וואס חזל רופן אן, די פסוקים רופן אן שקדים, איז די וואס זענען קודם מרירי שפעטער ביטער שפעטער זענען זיי זיס. און דער רבי זאגט דאס איז באמת בין המצרים הייסט עס, פארהאנען נאך עפעס א תוכן פנימי אין דעם פארגלייכן דער כ"א יום מיט שקדים, אז דער ענין פון די בין המצרים איז טאקע קודם מרירי, יא עס איז טאקע ביטערע טעג, יא עס איז טעג פון חורבן אבער דאס דארף דאס דארף באמת דארף דאס ווערן יא, פון די שקדים רעדן וואס ס'ווערט נתהפך מרירי למיתקא, ס'ווערט ס'ווערט זיסע טעג, והימים האלה יהפכו מ יא לששון ולשמחה. נאך א ווארט. על כל פנים, אבער למעשה קומט דאך אויס אז די בין המצרים בלשון הפסוקים זענען 21 טעג. און דא האט ער גערעדט א גאנצן ענין פארוואס רופט מען אונז עס דעמאלטס די דריי וואכן, שלושת השבועות. אויב חזל, יא, אין די פסוקים הייסט עס, יא, דאס וואס דער אייבערשטער זאגט פארן נביא ירמיהו, יא, מקל שקד, יא, כי שוקד אני, רעדט מען פון 21 טעג. יא, 21 טעג איז א, איז א, איז איין סארט זאך, און שפעטער איז דא דריי, שלושת השבועות. יא, פארוואס זעט מען אויך אויך אין הלכה, יא, און אויך צווישן, צווישן אידן בכלל, מען רופט עס די דריי וואכן. יא, ס'איז דאך עפעס, עפעס, עפעס א אנדערע, אנדערע נאמען אינגאנצן. עפעס א אנדערע מהות. האט ער גערעדט, גערעדט א גאנצן ענין, האט גערעדט אז ס'איז בדווקא, ס'איז בדווקא אזוי, יא, ס'איז בדווקא, מען רופט עס, מען רופט עס די דריי וואכן, פארוואס? יא, האט ער געזאגט ווייל, ווייל, יא, בכלל, אז אז מען קוקט אויף די דריי וואכן, אדער בין המצרים, יא, ס'איז די טעג פון פון אבילות, יא, אבער פון וועמען קומט עס? יא, איז פון חסידות איז דאך אלץ גערעדט אז מען רעדט דאך פון וועמען, פון וועמען קומט די חורבן, ווער האט עס געמאכט? האט דאך געמאכט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז דאך עצם, עצם הטוב, יא, דער אייבערשטער אליין איז עצם הטוב, דרך הטוב להיטיב, איז באמת מצד פנימיות הענין בכלל נישט שייך אז דא זאל זיין א ענין פון צער, פון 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 אבילות, פון חורבן, יא, מצד דעם ווייל ס'קומט דאך פונעם אייבערשטן, יא, מאיתו לא תצא הרעות, יא, און אפילו דאס וואס ס'זעט אויס איז אויכעט בעצם טוב, איז בפנימיות הענין איז בכלל נישט דא שייך קיין קיין ענין פון צער און פון קיין חורבן, ס'איז נישט שייך, ווייל דאס איז דאך דאס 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 איז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער האט דאך געגעבן דאס, עצם הטוב להיטיב, יא, עצם הטוב, און דרך הטוב להיטיב, אלא מאי ס'איז נאכנישט בגילוי, יא, ס'איז נאכנישט בגילוי, ס'איז ס'איז בהעלם, ס'איז באהאלטן, יא, ס'איז באהאלטן אין א לבוש וואס איז פארקערט פון טוב, עס קוקט אויס פארקערט, אבער בפנימיות הייסט מצד דעם הכרח אז ס'קומט פונעם אייבערשטן, ביים אייבערשטן איז נישט שייך ס'זאל קומען חס ושלום נישט קיין גוטס. יא, מצד דעם ענין פון עצם הטוב און יא, און איז דרך הטוב להיטיב, איז איז דאס א פשוט'ע חשבון, יא, דאס איז א חשבון וואס ס'זאגט אז ס'איז בפנימיות איז דאס זיכער אינגאנצן גוט, נאר וואס, ס'בהעלם, יא, ס'נעמט צייט, ס'נעמט צייט ביז ביז ס'וועט נתגלה ווערן, און אדרבה פון דעם גודל גודל ההעלם, פון דעם זעט מען ווי טיף די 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 פנימיות, יא, ווי גוט ס'איז די פנימיות, ס'דארף זיך ס'דארף זיך מתלבש ווערן אזא גרויסן פארשטעל, און אזא גרויסן העלם והסתר. פון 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 גלות און פון צער און פון יסורים שוין אזויפיל יארן, די פשט אז דער עומק פון דעם איז גאר איז גאר א הויכער טוב, דאס דאס איז בכלל דאס איז א חשבון פשוט, יא, דאס רעדט דער אלטער רבי אין להשכילך בינה, יא, אין די באוויסטן אגרת הקודש, להשכילך בינה, אין תניא, און נאך נאך פלעצער, און דאך דער פרק כ"ה, יא, ויבוא כצאת כצאת השמש בגבורתו, דהיינו דער שמש האט אויך אויך א העלם, שמש האט א א נרתיק, ער האט א כיסוי, אבער ואוהביו זענען זוכה צו צוקומען צום קצה כצאת השמש בגבורתו. דארט האלט רעדט דער אלטער רבי אז מען האט אמונה, מען האט אמונה אין דעם ענין, איז מען טאקע זוכה אז ס'ווערט נתגלה די אמונה אין דעם ענין, יא, אז ס'קען נישט זיין, יא, אז פונעם אייבערשטן זאל קומען א זאך וואס איז נישט גוט, יא, ס'מוז קומען, ס'מוז זיין גוט, נאר ס'איז פארשטעלט, יא, ווייל ס'איז אזא גרויסע גוטסקייט קען עס נישט קומען נאר אין א לבוש וואס איז ממש בהיפך. די אמונה איז טאקע איז העלפט צו טאקע אז ס'ווערט טאקע נתהפך אויף גוט. דאס איז דאס איז דער דאס איז דער פשוט'ער קוק, ווייסט וואס חסידות שטעלט אוועק דער יסודישער קוק אויף די אלע אויף די אלע זאכן. א זאך וואס איז בפנימיות איז עס כולו טוב, יא, בהעלם איז עס אבער אנגעטון איז עס אנגעטון אין א אין א אין א העלם והסתר, און די אמונה צו דעם דאס איז די כלי וואס דאס איז מגלה. גוט. דאס הייסט ס'איז צייטווייליג, יא. ס'איז דא דרך אגב אויך האט דא א צמח צדק איז דא אויף איכה, צמח צדק האט דאך געשריבן אויף אלעס, געזאגט און געשריבן, יא. איז דא איז דא איז דא רשימות פון צמח צדק אויף איכה און אויך מאמרים. אמאל איז געווען געדרוקט אין א קונטרס בפני עצמו, היינט איז דאס שוין געדרוקט אין די אור התורות אין נ"ך. דארט איז דא א גאנצער א גאנצער חשבון צמח צדק שטעלט אוועק. אזוי ווי ס'איז דא ענין פון ווען ביי בלעם שטייט דער אייבערשטער האט מהפך געווען די קללות לברכות, און אזוי ווי ביי די תוכחה, יא, שטייט שוין ליקוטי תורה פארשידענע ברכות איז דא אין דעם, האט ער גאנצע גאנצע פסוקים פון איכה אויסגעטייטשט אויף ברכות, יא, און אויף גאר הויכע ברכות, ממש אויפן ווי לעתיד לבוא, גאנצע צמח צדק געשריבן, יא, כתב כתב יד קדשו, גאנצע גאנצע זאכן, יא, ער רופט עס איכה לעליות, יא, נאך עליות נאך עליות. גאנצע איכה וואס ס'הערט זיך ירידות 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 ביי אונז האט ער אויסגעטייטשט אויף עליות. בסדר, על כל פנים, גוט, לאמיר גיין אביסל ווייטער. אונז, אזוי מ'האט גערעדט, אונז רופן עס באמת דריי וואכן, יא, שלושת השבועות. וואס וואס איז דער פשט פון דריי? יא, וואס איז דער מספר פון דריי? ס'איז דא 21 טעג און ס'איז דא דריי וואכן. מ'האט גערעדט בפשטות, וואס אפילו א קינד קען פארשטיין, בשעת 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 ווען א קינד ווערט געבוירן, יא, א קינד א קינד ווערט געבוירן, וואס ווייסט ער? ווייסט ער פון איין זאך, ווייסט פון זיך, יא, ווייסט וואס ער דארף, וואס ער וויל, וואס ער האט ליב, וואס ער האט נישט ליב, ווייסט פון זיך, יא, ווייסט פון זיך. ער ווערט אביסל עלטער, ווערט אביסל עלטער, ווערט ער געוואר, טראכט אריין, ווער ווער בין איך, ווער האט מיך באשאפן, פון וואנט קום איך? נו, ווערט ער געוואר אז ס'פארהאן א באשעפער, גלייבט באמונה פשוטה, אז דער אייבערשטער האט אים באשאפן, נו, דער אייבערשטער האט אים האט אים אוועקגעשטעלט, ער גלייבט אין דעם. נו, ווערט ער געוואר שוין א צווייטע זאך, איז דא נאך א זאך. הייבט אן מיט איין זאך, נו, דאס איז דער טבע האדם. נו, עס איז נישט מצד ישות, עס איז נישט מצד גאווה, יא, עס האט דאך א מקור אין הלכה, אדם קרוב, אדם קרוב אצל עצמו. דאס איז די ערשטע זאך, א מענטש האט קודם כל א ידיעה אין זיין מציאות, אפילו די מציאות על פי תורה. שפעטער ווערט ער אביסל עלטער, דערהערט ער אז די מציאות האט א מקור, ס'איז פארהאנען א בורא, דער אייבערשטער האט באשאפן אים, נאך אויך ארום אים. דאס איז די צווייטע זאך וואס ווערט געוואר. די דריטע זאך וואס ער הייבט אן צו טראכטן איז וואס איז דער תכלית פון דעם? אויף וואס האט מען מיך באשאפן? וואס האט מען אראפגעברענגט די נשמה אויף דא אויף דעם עולם? דא ווערט געוואר א דריטע זאך אז ס'איז פארהאנען א וועלט, יא, און די נשמה דארף קומען אויפטון אויף דער וועלט, דארף דארף אויפטון נישט פאר זיך, יא, נישט פאר זיך, די נשמה עצמה אינה צריכה תיקון, ווי דער אלטער רבי רעדט באריכות אין פרק ל"ה, די נשמה איז נישט געקומען דא אויפטון פאר זיך, איר איר האט נישט געפעלט גארנישט, זי האט זיך געפונען אויבן, יא, למעלה, תחת כסא הכבוד, זי האט נישט געפעלט גארנישט, זי איז געקומען דא אויפטון אין וועלט, אין וועלט, יא, מתקן זיין די וועלט, מאכן די וועלט פאר א מקום צו השראת השכינה, יא, דאס איז די דריטע זאך וואס א מענטש ווערט, ווערט, ווערט געוואר הייסט עס, יא, בעצם הייסט עס אז דער לעבן פונעם מענטש דרייט זיך ארום די די דריי יסודות, יא, דאס איז קודם כל זיין מציאות, יא, זיין מציאות, שפעטער די, יא, ווער ווער האט געשאפט די מציאות? דער בורא, און שפעטער פארוואס האט ער געשאפט די די מציאות? יא, דאס אין די לשון חז"ל איז דאס אין די דריי זאכן אני אני נבראתי, יא, לשמש את קוני, יא, פאראנען אני, יא, אדער אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני, יא, פאראנען דער אני, דארט הייבט זיך עס אן, יא, אפילו א מציאות על פי תורה, א מענטש דערהערט קודם זיין אני, שפעטער איז נבראתי, יא, איך בין נישט געווארן פון זיך אליין. עס האט מיך עמיצער באשאפן. שפעטער דער תכלית צו וואס מ'האט באשאפן לשמש את קוני. דאס איז אזוי איז אזוי איז מאז ומעולם עד היום, ביז היינט. אבער ווי אזוי מאכט מען דאס? יא, ווי אזוי ווערט דער לשמש את קוני? דא האט זיך אנגעהויבן א נייער ענין פון מתן תורה און ווייטער. בשעת ס'איז געקומען מתן תורה, האט דער אייבערשטער געגעבן די מעגליכקייט אז דער מענטש זאל נעמען זיין אני, יא, און מיט דעם וואס ער ווייסט אז ס'איז נבראתי, יא, און ער זאל קענען פון דעם מאכן לשמש את קוני, האט דער אייבערשטער געגעבן דעם תורה מיט מצוות, יא, תורה און מצוות האט דער אייבערשטער געגעבן פאר א איד, יא, וואס האט א נשמה, יא, כדי די נשמה זאל קענען בכח פון די תורה און מצוות אויפטון דאס וואס זי דארף אויפטון דא אויף דער וועלט, יא, דאס הייסט מאכן א וועלט, יא, דער לשון פון אלטן רבי'ן, נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, דאס איז דורך תורה, יא, דורך מצוות, דאס איז דער, דאס האט זיך אנגעהויבן ביי מתן תורה. דאס הייסט די ענין פון די דריי, די דריי זאכן, יא, זענען געווארן כאילו פאראיינציגט, יא, עס איז געווארן עפעס א זאך, יא, אזוי גוט, דאס הייסט ביז מתן תורה איז געווען דריי זאכן, פאראנען איך, בסדר, פאראנען ווער ס'האט מיך באשאפן, יא, פאראנען די מטרה פון דעם, יא, אבער וויאזוי מאכט מען דאס, וויאזוי מאכט מען דאס אני נבראתי לשמש את קוני, וויאזוי ווערט דאס איין זאך באמת, יא, וויאזוי ווערט עס שלושה, וויאזוי שלושה מיינט א מספר פון דריי וואס איז כולל אין זיך די דריי חלקים, דאס האט געקענט זיין נאר נאך מתן תורה, יא, דאס איז געווען הייסט עס מתן תורה, ביז דעמאלטס האט עס נישט געקענט זיין, יא, אפילו האט ער געוויסט אפשר פון דעם, יא, און האט פארשטאנען אז ס'דארף זיין, האט עס אבער נישט געקענט זיין בשלימות, יא, דאס איז אברהם אבינו, מיט יצחק און מיט אלעס, אבער בשלימות הייסט עס, יא, א שלימות פון שלושה הייסט א מספר וואס איז פאראיינציגט די דריי, האט נישט געקענט זיין, נאר נאך מתן תורה, יא, נאך מער בשלימות ווען האט עס געקענט זיין? יא, נאך מער בשלימות, יא, דאס הייסט מתן תורה האט אויפגעטון אז א איד, יא, דאס הייסט א איד, א נשמה, יא, נשמה וואס איז נתלבש אין א גוף, זאל קענען זיין לשמש את קונו דורך תורה און מצוות, יא, וואס מיינט לשמש את קונו? די ענין וואס דער אייבערשטער וויל, יא, פארוואס האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט ס'זאל זיין א מקום להשראת השכינה, דער שלימות פון דעם איז שוין געווען אין בית המקדש, יא, בית המקדש הראשון, בית המקדש השני, יא, בית שני, אבער די שלימות, ממש שלימות פון דעם גאנצן ענין, וועט דאך זיין נאר ביים בית השלישי, יא, אבער דאס איז, דאס וועט זיין דער דער קיום נצחי, יא, דארט וועט זיין דער דער גאנצער דער גאנצער ענין פון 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 בנינא דקודשא בריך הוא וואס עס שטייט אין זוהר הקדוש, בית ראשון בית שני איז געווען מעשה מעשה בני אדם, בית שלישי וועט זיין בנינא דקודשא בריך הוא, דאס הייסט אז דאס גופא איז געווען אין די בית השלישי, דארט איז די שלימות פון די פון די פון די פון דעם שלושה פון די דריי זאכן וואס איז פאראנען. מיט דעם זעט מען אזוי, מתן תורה, יא, דאך באוויסט די גמרא, מסכת שבת, מתן תורה אליין איז פארבינדן מיט די מספר פון שלושה. יא, בריך רחמנא דיהיב, אורייתא תליתאה, לעם תליתאה, ביחד תליתאה. יא, נאך אלע דייטליסע, פארהאנען דארט נאך זאכן, די ראשונים רעכטן נאך זאכן פון דריי, פיל פיל זאכן פון דריי, ווייל מתן תורה איז פארבינדן מיט דעם ענין פון די מספר שלושה, יא, און נישט נאר ווייל אורייתא איז תליתאה, יא, תורה נביאים כתובים, ווייל אין תורה אליין איז פארהאנען אפאר סארט מספרים, פארהאנען תורה אחת, יא, פארהאנען צוויי, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, מספר פון בית, יא, פארהאנען, פארהאנען תליתאה, יא, פארהאנען אפילו נאך מער, חמשה חומשי תורה, יא, ס'הייסט באמת תורה קומען ארויסברענגען דעם ענין פון שלושה, יא, ווי ס'רעדט זיך אסאך אין חסידות רעדט זיך פארוואס דווקא דריי גיט ארויס א ענין פון אחדות, די מספר פון ג' גיט ארויס א ענין פון אחדות, א צווייטע פשט איז, יא, אזוי ווי חסד און גבורה, יא, פארהאנען צוויי קווים, אדער חסד אדער גבורה, קומט תפארת וואס דאס איז דער שלישי וואס איז עולה על גביהם, וואס איז מחבר, מאכט די אחדות פון די צוויי זאכן וואס זענען מנוגד. יא, דאס איז א כלל ידוע, יא, וואס ס'רעדט זיך אסאך מאל, דער מספר שלושה איז מרמז אויף דעם אחדות, יא, די לשון פון רמב"ן אסאך מאל, יא, כשלישי המדבר ביניהם, יא, דער אייבערשטער ווערט אנגערופן שלישי ווייל דארט קומט דער ענין פון שלום און אחדות. על כל פנים, דאס האט זיך אנגעהויבן ביי מתן תורה, די שלימות פון דעם איז געווען קודם כל בית ראשון בית שני, אבער די שלימות, תכלית השלימות וועט זיין בבית השלישי. דאס הייסט, בפנימיות הייסט עס, דאס וואס מען רופט אן דעם בית השלישי, יא, דעם בנין בית המקדש, דעם בנין קודשא בריך הוא בשם בית השלישי, איז נישט נאר ווייל ער איז דער דריטער אין די מספר, יא, דאס איז פשטות, יא, ס'איז געווען איינס און צוויי, ס'איז געווען דריי, ס'איז נישט נאר וועגן דעם, יא, נאר בפנימיות איז ווייל אין אים וועט זיך הערן דער ענין פון שלישי. אין דעם בית השלישי וועט זיך הערן דער ענין פון שלושה, פון שלישי, די אחדות, יא, די שלימות, די אחדות צווישן, צווישן דעם מענטש, יא, צווישן די נשמה הייסט עס, צווישן דער מענטש וואס איז געקומען דא אין עולם הזה, מיט די וועלט, מיטן אייבערשטן, יא, דארט, דער בית השלישי וועט זיין דער שלימות, דער אני נבראתי לשמש את קוני, יא, וואס הערט זיך סיי דער אני, סיי דער בורא, סיי דער נבראתי, סיי דער תכלית פון די אלעס, דער לשמש את קוני, דאס הערט זיך בעיקר וועט זיין בשלימות ביים בית השלישי, וועגן דעם רופט מען עס בית השלישי בפנימיות, דאס הייסט ווייל ס'איז א ענין פון שלישי, דער מהות זיינער איז א מהות פון שלישי, יא, פאר דעם וואס הייסט אין אים וועט זיך הערן דער ענין אויך פון אברהם, נאך פון יצחק, נאך פון יעקב, יא, שטייט דאך דער בית השלישי איז כנגד יעקב, דאס הייסט נישט נאר ווייל דער מספר איז שלישי, נאר ווייל דער מהות זיינער איז א שלישי. יא, פאר דעם די גאולה השלימה ווערט אויך אנגערופן, דער אלטער רבי אין ליקוטי תורה רופט עס אן גאולה השלישית. יא, הגם, יא, פארוואס רופט עס אן גאולה השלישית? גאולה ראשונה איז געווען די גאולה פון מצרים, די גאולה שניה ווען איז געווען? בימי בימי עזרא, יא, בית שני. שפעטער זיין די גאולה השלישית, דאס איז א מספר, די גאולה השלישית. אבער בפנימיות ניין, יא, דאס איז א אנדערע מהות. די גאולה השלישית איז א אנדערע מהות, מען רופט עס אן שלישית נישט נאר ווייל ס'איז דער מספר פון דריי, איינס צוויי דריי, אז ס'קומט, ס'איז בעצם א אנדערע מהות אינגאנצן, א מהות פון שלישי, דארט וועט זיין דער שלימות האחדות, יא, וואס וועגן דעם וועט עס שוין, וועט עס זיין א נצחי, יא, וועגן דעם וועט עס זיין א ענין נצחי. יא, דאס וואס דער אלטער רבי שטעלט דאך צו צו דעם, די גמרא זאגט דאך דארט, אז אברהם קראו הר, יא, הר, הר השם יראה, יצחק שטייט שדה, קראו שדה, יעקב קרא לו בית. דאס הייסט די ענין פון נצחיות איז בית. די גמרא זאגט אז די דריי די הר גייט ארויף אויפן בית ראשון, שדה גייט ארויף ביי בית שני, און בית דאס איז דער בית השלישי. דער אלטער רבי שטעלט עס צו פארוואס דווקא יעקב קרא לו בית, וואס איז וואס איז דער ענין? זאגט דער אלטער רבי ווייל יעקב געווען מידותו אמת, שטייט דאך תתן אמת ליעקב, דער גדר פון אמת איז אז ער האט נישט קיין הפסק, ער איז א ענין נצחי, יא, ער שטייט נישט, ער שטייט נישט אין שינויים, ער נישט, דאס הייסט אמת איז דאך עד לעצמו מכל צדי פינה, די לשון אין חסידות, דאס הייסט דאס וואס יעקב קרא בית איז פארבינדן מיט די מהות פון יעקב, יא, נישט נאר מיט דעם סדר הדברים וואס געווען פון הר און פון שדה און פון בית, יא, נאר די מהות פון יעקב, וויבאלד דאס איז געווען אופן פון תתן אמת ליעקב, איז דאס איז א ענין פון פון נצחיות. על כל פנים דער בית השלישי. האט דער רבי גערעדט אז פאר דעם רופט מען די גאנצע שלושת השבועות רופט מען בלשון שלושה, צו זאגן אז דא הייבט זיך אן דער בית השלישי, דא דא האט זיך אנגעהויבן, ס'איז נישט סתם וואס מ'רופט עס, וואלט מען עס גערופן כ"א ימים, אזוי ווי די לשון די לשון פון רשי וואס רשי ברענגט אין מדרש אגדה אז שקד איז כ"א, יא, וואלט מען געזאגט כ"א ימים, דאס מיינט 21 טעג וואס יעדן טאג פון די 21 טעג איז דא נאך א ירידה, נאך א ירידה, נאך א ירידה. דאס מיינט דאס באדייט דאך די 21 טעג, האט זיך אנגעהויבן שבעה עשר בתמוז נשתברו הלוחות, יא, ווי ס'רעדט זיך אין חסידות וואס איז וואס איז געשען נשתברו הלוחות, יא, זיכער געשען זייער נישט קיין גוטע זאך, אבער בפנימיות מיינט נשתברו הלוחות מיינט אז דער פארבינד פון אידן מיטן אייבערשטן איז געווארן פארדעקט, איז געווארן צובראכן. יא, לוחות איז דאך לוחות הברית, שני לוחות הברית, פארוואס רופט מען עס שני לוחות הברית? קעגן דעם ברית וואס דער אייבערשטער האט געמאכט מיט אידן, דאס איז געווארן פארדעקט, עס איז געווארן, עס איז געווארן צעבראכן, שתי הלוחות, יא, דאס הייסט עס איז געווארן דער פירוד פון די, פון, פון אידן, אידן מיטן אייבערשטן, יא, פון דעם אני מיט לשמש את קוני, און אז עס איז געווארן א פירוד, עס איז געווארן צעטיילט דער אני מיט לשמש את קוני, איז אויך די וועלט געווארן עפעס א פירוד, יא, האט זיך אנגעהויבן פון דארט, הובקעה העיר, יא, דער גאנצער ענין פון בית המקדש, וואס דאס איז דער, די השראת השכינה אין וועלט, איז געווארן דארט א חורבן אין דעם, אזוי געגאנגען נידריגער און נידריגער ביז תשעה באב איז אינגאנצן געווארן בהעלם והסתר דער גאנצער ענין פון עבודת השם, פון בית המקדש, פון דירה בתחתונים, פון שכנתי בתוכם, יא, דער ארון, אבן שתיה, אלעס, אלעס איז, אבער דו זאגט כ"א יום, זאגט ער, דער רעדסטו פון די ירידה, אז מען זאגט דריי וואכן, דער מענטש שלושת השבועות רעדט מען פון די עליה, רעדט רעדט מען פון דעם תכלית פון דעם, פון דעם על מנת שיבוא אריה ויבנה אריאל. יא, דאס האט דער דאס האט דער רבי געזאגט, און מיט דעם וואס מען רעדט פון די דריי וואכן, זאגט מען שוין אז די ירידה גופא פון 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 דעמאלטס אן, פון ווען ס'איז געווארן דער שבעה עשר בתמוז, פון דארט האט זיך אנגעהויבן שוין דער בנינא דקודשא בריך הוא דער שלושת השבועות. דאס איז א אליין א רייכער ווארט. אין הערה דא האט דער רבי צוגעלייגט נאך עפעס א אינטערעסאנטער ווארט, אויך אויף דעם די ווארט שבועות, דריי וואכן, שבועות. יא, און דאס שטייט דאך שוין אין קבלה שטייט דאך אז די די איינציגסטע זאך וואס מען זעט נישט קיין שינוי איז נאר איז נאר פון וואך צו וואך. יא, ס'איז דאך דא די זמן, יא, ענין פון זמן איז דאך איינגעטיילט אין דריי, ס'איז דא ימים, יא, שבועות, חדשים און שנים, פיר הייסט עס, יא, ימים, ס'איז דא טעג, ס'איז דא שבועות, און ס'איז דא חדשים און ס'איז דא שנים. יא, לאמיר גיין פון פון אויבן אויף אראפ, ביי שנים איז דא א חילוק פון איין יאר מיט די אנדערע. יא, לפי דער מחזור החמה מיט די אלע זאכן, דא פאראנען פאראנען פארשידענע חילוקים, יא, יעדע יעדע שנה האט האט א אנדערע, יא, מען קען דערקענען עס אפילו מ'וועט נישט וויסן דעם לוח, אז מ'וועט נישט וויסן וויאזוי דער יאר הייסט, קען מען דערקענען אין אין טבע הזמן אז ס'איז א אנדערע יאר, פאראנען דער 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 שנת החמה, יא, ס'איז דאך אנדערש, שפעטער איז דא איז דא חדשים, יא, איז אויך פאראן א חודש מלא, פאראן א חודש חסר, אין דעם חודש גופא איז דא טעג די לבנה. איז איז באתכסיא, טעג וואס די לבנה איז באתגליא, דאס הייסט אין די חדשים גופא, יא, און פון איין חודש צום אנדערן דא איז דא א חודש מעובר א חודש, ס'איז דא א חילוק פון די חדשים, די זעלבע זאך אין ימים אפילו, אין ימים איז אויך דא א חילוק, ס'איז דא קערצערע טעג, ס'איז דא לענגערע טעג, יא, ס'איז דא אין די טעג אליין איז דא א חילוק, די איינציגסטע וואס נישטא קיין חילוק איז א וואך מיט א וואך, יעדע וואך איז זיבן טעג, נישטא קיין שום חילוק פון א וואך מיט א וואך. לגבי ספירת העומר, דא א גאנצע אריכות הדברים, דארף זיין דווקא שבעה שבועות, על כל פנים, בפנימיות וואס מיינט דאס אז אין שבועות איז נישטא קיין נפקא מינה, ווייל די ענין פון וואכן הייסט עס, קומט פון א פלאץ וואס איז העכער פון שינויים, יא, אלע אלע שינויים וואס איז דא, אלע חילוקים קומט ווייל דאס איז א חלק פון סדר השתלשלות, יא, א חלק פון וועלט, וועלט איז א ענין פון הגבלה, הגבלה מיינט שינויים, יא, אמאל אזוי אמאל אזוי, א זאך וואס ס'קומט פון למעלה מהשתלשלות, יא, בחינת אמת, ביי דעם איז נישטא קיינמאל קיין קיין שינוי. די איינציגסטע זאך אין א וואך, אין א וואך איז נישטא קיין שום חילוק באמת פון די וואך מיט די אנדערע וואך, חוץ די נאמען פון די וואך, יא, מיט וואס מען דארף לעבן. מען דארף לעבן פרשת פנחס, צו דארף מען לעבן פרשת מטות מסעי, יא, דאס איז ברוחניות, יא, ברוחניות, אבער אין דעם זמן, אין דעם זמן גופא הייסט עס, אין דעם חלק החיצוני פון דעם זמן, נישטא קיין שום חילוק פון פון א וואך צו א וואך. דאס ווייזט בפנימיות אז די ענין פון שבועות קומט פון אזא מין דרגה וואס דארט איז נישטא קיין חילוקים, נישטא קיין שינויים, עס מיינט אז ס'איז נישט שייך קיין חורבן, ס'איז לכתחילה א ענין פון א גאולה, א גאולה פון נצחיות, יעדער שינוי איז פארבינדן מיט חורבן, מיט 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 הגבלה, די שבועות קומט פון דארט. ממילא מ'רופט עס די שלושת השבועות מצד די ביידע זאכן, סיי מצד דעם ענין פון שלושה, וואס דא דערמאנט מען זיך שוין אויף די גאולה שלישית, און אויף דעם און אויף דעם בנין בית המקדש השלישי, יא, וואס דאס איז א ענין פון נצחיות, פון אמת, און סיי מצד ענין פון שבועות, יא, אז א וואך, יא, דאס וואס מ'רופט עס די דריי וואכן, וואס וואכן האבן נישט קיין שינויים, פשט אז עס קומט פון העכערע דרגה. על כל פנים, וואס מיר פארשטייען פון דא, אז טאקע אין די שלושת השבועות, יא, הערט זיך שוין דער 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 בית השלישי, פאר דעם רופט מען עס אזוי. אבער וואס איז טאקע דער עומק פון דעם, יא, וויאזוי קען מען זאגן אז מען הערט יעצט אין די דריי וואכן, הערט מען שוין די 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 גאנצע, יא, ס'איז דאך על פי הלכה, יא, אפילו אפילו קינדער זענען מחויב מיט פארשידענע הלכות, וואס איז דווקא אין ענין פון אבילות, יא, און דאס איז ווי גערעדט פריער, דאס איז מצד די וואס ס'איז בהעלם, יא, ס'איז ס'איז גאר שטארק בהעלם, ס'איז גאר שטארק באהאלטן, אבער בפנימיות הערט זיך שוין דער ענין, אזוי ווי גערעדט פריער, וואס וואס טוט מען יעצט? יעצט מאכט מען טאקע חרוב דעם בית המקדש, אבער וואס טוט מען? מען בויט, יא, מען בויט שוין יעצט, מען בויט שוין, ס'איז טאקע א זאך וואס אונז זעען מיר נישט, נאר לעתיד לבוא וועט מען עס זען. אבער דער די סיבה פארוואס טאקע מען זעט עס נישט, יא, דאס איז כדי ס'זאל זיך זיין דורך אונזער עבודה. אזוי אזוי רעדט זיך אין חסידות. דער משל, יא, דארף דאך שוין ענדיגן, יא. דער משל וואס רעדט זיך אין חסידות, איך נאך נאך א מינוט ממש. דער משל וואס רעדט זיך אין חסידות, איז אז מ'גיט פאר איינעם א קאסטן פיל מיט מיט אוצרות, מיט געלט, מיט זילבער, מיט גאלד, מ'גיט אים אויך דעם שליסל צו דעם, קענסט עס עפענען, יא, נאר דו דארפסט אריינלייגן דעם שליסל אין דעם אין דעם אין דעם שלאס. דאס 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 לאזט מען פאר דיר. מען גיט דיר אפילו דעם שליסל. איז די אוצרות, דאס איז א משל, די אוצרות וואס מען האט געגעבן דאס איז תורה און מצוות, יא, דעם שליסל וואס מען האט געגעבן דאס איז די חסידות, די מאמרים, די אלע זאכן, דאס איז דער שליסל, אבער דארפסט אליין אריינלייגן דעם שליסל אין דעם שלאס צו עפענען. דאס הייסט דאס וואס דער אייבערשטער האט געמאכט אז דער ענין פון בית השלישי, יא, הייבט זיך אן פון די שלושת השבועות, יא, עס נעמט אזויפיל יארן, יא, ביז ס'וועט נתגלה ווערן אין די דריי וואכן גופא, דעם ענין פון דעם בית השלישי, פון די גאולה השלישית, דאס איז כדי ס'זאל קענען זיין עבודה, ס'זאל זיך, דער אייבערשטער וויל ס'זאל זיך ווענדן אין אונז, אין אונזער עבודה. יא, די עבודה, און אין וואס איז די עבודה? מגלה זיין דעם טוב וואס עס געפינט זיך, יא, מגלה זיין דעם טוב, יא, דעם ענין וואס עס געפינט זיך אין די דריי וואכן. דאס הייסט, מען זאל פארשטיין, נישט אזוי ווי מ'האט גערעדט פריערט, יא, אז דער אייבערשטער גייט בויען א בנין, דאס איז, מ'דארף אביסל ממלא זיין דעם חסרון, ווייסט דאך, מ'איז אין גלות, מ'האט נישט קיין פלאץ, מ'מוז שוין מאכן עפעס א בנין, שוין מאכן עפעס. ס'זאל זיין עפעס א שטיקל דאך, ס'זאל זיין עפעס עפעס ווי אריינצוגיין. אזוי האט מען פארשטאנען פאר מ'האט געלערנט חסידות. יא, נאר מ'זאל פארשטיין אנדערש, אז דער אייבערשטער בויט יעצט בכלל א נייעם בנין, יא, וואס איז שלא בערך צו וואס איז געווען פריערט, יא, ס'איז אינגאנצן א אנדערער, א אנדערער, א אנדערע זאך, דער גאנצער חורבן איז לצורך א בנין, אין דעם חורבן הערט זיך דער בנין, יא, דאס ווענדט זיך אין אונזער עבודה, און די עבודה הייסט עס אין דעם וואס מ'גלייבט אין דעם, און און מ'טוט אין דעם, יא, מ'דערהערט עס. און וואס איז די עבודה? דאס האבן מיר גערעדט פריער, הייבט זיך אן בנפש האדם גופא. דאס איז דאס וועלן מיר דעם אנדערן שיעור אם ירצה השם רעדן וויאזוי דאס איז וויאזוי עס הייבט זיך אן בנפש האדם דאס צו מגלה זיין דעם טוב הפנימי וואס איז דא אין דעם אין דעם מצב הגלות. פיין, איז בסדר, דאן דארף מען שוין לערנען פון אינעווייניג אביסל געוויסע חלקים און צוגרייטן אויף דעם ענין וויאזוי דער ענין פון די גאולה הייבט זיך אן בנפש האדם. אם ירצה השם די אנדערע וואך זונטאג. יא.